Oh my God. Ha? Di ba ayaw nyo nagagalit si mama? Ayaw nyo natatakot si mama? O ba't nag-away-away kayo? Coco? Halika na, Coco. Mag-sorry ka na kay mama. Lalan? Halika na, Kulan. Mag-sorry ka na din kay mama. God have Si mercy Ate upon us. Hershey, magsusorry kay mama. Si Ate Hershey, o magsusorry si Ate Hershey. Si Nana, magsusorry. Aba. Oh, wait lang. Si Donnie daw, magsusorry. Si Kiel din, magsusorry. Si Ate Kisses, magsusorry ba kay mama? Ate Kisses? O si Tita Kiel,